Bonsoir à tous et bienvenue ce soir encore ici même, Bassin Labou, dans cette émission Clip pou zot. Ouais, cette émission tous les semaines où des artistes, où monsieur et madame, tout le monde viennent ici pour nous clipper, comme on dit ici en bon créole, une chanson, eh ben, qu'ils aiment bien parce que il paraît que on est ce qu'on écoute, tout comme on est ce qu'on chante, on est aussi ce qu'on écoute. Et les gens qui sont avec moi ici, que vous allez voir dans un petit instant, eh ben, en fonction de ce qu'ils vont écouter, on va savoir exactement qui ils sont. Alors, j'ai avec moi, honneur aux femmes, hein, Louisiane. Comment ça va, Louisiane ? Ça va bien, merci. Ça va, ça va. Merci d'être venue ce soir ici avec nous, Bassin Labou. Ben, merci aussi, Jean-Claude aussi. Ouais, parske ou lé pa vni tousèl. Non. Shemin té long. Ou la rod kamarad pou ni avèk ou, ou la ni avèk Silvio, Silvio Maï. Ben, bonsoir Jean-Claude. Comment ça va, Silvio ? Bonjour à tout le monde. Ça va très bien, Jean-Claude. Ah, mais merci d'être là aussi, parce que Silvio, Louisiane, ou koné depuis longtemps. Ah ben oui, c'est mon cousin. Ah, donc c'est à cause de ça, alors. C'est la famille, Jean-Claude, c'est la famille. C'est à cause de ça. Ouais. Alors, Silvio, pour les gens qui écoutent anou la, hein, Silvio, c'est un artiste que les gens la koné depuis très, très longtemps. Très longtemps, ouais. Alors, mi koné pa si fo dir ke avan, ben, ou lété avan, ça fait partie de la genèse de votre vie, hein, ou lété dans le groupe Cormoran au départ. Ouais, c'est ça. Ouais, au départ, ouais. Et après, c'est devenu les Frères Maï. Les Frères Maï. Les Frères Maï. Là, maintenant, la, ma, un petit, en solo, Silvio Maï. Silvio Maï, maintenant, en solo. Silvio Maï en solo, voilà. Alors, na dolo la koulé sous les ponts entre-temps, hein. Ah, bah ouais, c'est vrai, ouais, ouais. Ouais, ouais, hein. Pas mal d'eau la koulé, comme dit madame. Combien d'albums, depuis le début jusqu'à la fin ? Ah, ben, avec les Frères Maï, nou néna à peu près huit albums. Huit albums. Huit albums. Ouais. Et là, ou démarre en solo comme ça ? En solo, moin néna quatre albums. Quatre albums en solo ? Quatre albums, le cinquième, il vient. Voilà, donc on a un cousin gabié, sûrement. Ah, et mon cousin, bien sûr. Bien sûr, hein, bien sûr. Alors, ce soir, nou va peut-être écouter, pas peut-être, sûrement écouter un petit morceau de Silvio Maï à la fin de l'émission. Mais là, tout de suite, là, hein, honneur aux femmes. Bien sûr, bien sûr, hein, à Louisiane, Louisiane Lancrome, hein. Après, nou va parl un petit peu de notre passion pour la photographie, hein. Oui. Parce que là, actuellement, ou la pass Christelle, l'appareil photo de l'autre côté là-bas. Ou na une chanson k'ou vé fé ékout anou. Oui, alors, la chanson ke mi èm vraiment, ke mi kif, Jérôme Payet avec Émilie Vara. Ouais, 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 ouais. Li vé rienk lamour. Oui, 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 ouais, ouais. C'est une belle chanson d'amour. Ouais, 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 ouais. Voilà, c'est une chanson ke mi kif. C'est un joli duo aussi, hein, faut dire. Ouais, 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 ouais. Et ben, nou lavé jamais fait de duo ensemble. Et puis après, bon, néna inn i abit Saint-Paul, lot i abit Saint-Joseph là-bas. Oui, oui. Avan i kroiz azot, la fizioné. Et généralement, quand Jérôme Payet fait un morceau, il marche toujours bien. Oui. Et quand Émilie Vara fait un morceau, il fonctionne bien. Oui. Donc, du coup, les deux ensemble, ils pouvaient que bien fonctionner. Oui, parce que les deux, franchement, les deux ont une très belle voix. Ouais, ouais. Ben, en fin de compte, les deux, pour moi, les deux étaient faits pour faire un duo ensemble. D'accord, alors. Oui. Ok. Nou ékout sa ? Écoute. Allez, ben, elle est partie, alors. À tout de suite. Sof koman nou la rès ansanm, mèm si mi avou na défoi lété trè konpliké. Kan té pas in zourné san k'ou koz èk moin, pou tèl rézon ou anvèr moin, mé le soir nou té an akor, mon bébé. Mèrsi ou la rant dan mon vi, kan mi té tousèl, moin té rod souvan koman fo fé pou èt émé. Asiz koté ou, moin la pa di rien, malgré mé défo, ou la gard amoin. É mon kèr la kozé. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, ouais. É la mi sera bien, bien kontan, ouais. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, nou va pa santé mal ke la vi tan. Alon si ou vé alé. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, ouais. É la mi sera bien, bien kontan, ouais. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, nou va pa santé mal ke la vi tan. Alon si ou vé alé. Sof koman nou la rès ansanm, mèm si mi avou na défoi lété trè konpliké. Kan té pas in zourné san k'ou koz èk moin, pou tèl rézon ou anvèr amoin, mé le soir nou té an akor, mon bébé. Mèrsi ou la rant dan mon vi, kan mi té tousèl, mi té rod souvan koman fo fé pou èt émé. alé. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, ouais. Fé la mi sra bien, bien kontan, ouais. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, nou va pas ant lé may ke la vi tan. Alor si ou vé alé. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan. É la mi sra bien, bien kontan. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, nou va pas ant lé may ke la vi tan. Alor si ou vé alé. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan. É la mi sra bien, bien kontan. Mi vé rès èk ou bien, bien lontan, nou va pas ant lé may ke la vi tan. Alor si ou vé alé. Ben, nous revoilà, on est là toujours ici même, Bassin Labou, après ce morceau de Jérôme Payet. Oui, Jérôme Payet, oui. Et madame avec Émilie Vara. Émilie Vara. Émilie Vara. Un super duo. Ouais, ouais, ouais. Très belle voix. Voilà, voilà. É i paré ke out kamarad, out dalon, atèr la, la anvi osi fé ékout anou in morso, li, in ? Ah ben oui. Bien sûr, Jean-Claude. Voilà, voilà. Ah oui. In, avan la, mi sa domann in ti kou Louisiane in afèr, moin. Èske mi pé ? Ah, bien sûr, Jean-Claude. Louisiane, kosa ou mèt sou dan konmsa, i briy dovan kaméra la ? Gard sa kan li ri, koman son dan i briy dan kaméra laba la. Oté, des bijoux collés sur les dents. François, ou pé kroir in afèr konmsa ? Oté. Na rienk Saint-Paul na zafèr konmsa. Ben non, ben non, partou. An fin de kont, moin, mi té la dezièm pèrsone a mèt bijou sou la dan. Ouais. Ben, sa remont an séptanm 2000. Ah. Sété in kado d'anivèrsèr. Donk, dizon ke ou la lans la mod. Moin la lans la mod, éfèktivman. La mod, in bijou sur le dent, collé sur le dent. Ben, hein, sé 24 karats, hein. Quelqu'un peut applaudir, hein, s'il vous plaît, hein, des bijoux sur les dents. Hein, bon, i koné pa tro sa, hein, un petit peu. La technologie. Alors, Silvio, hein, Silvio qui a rejoint anou, ah, la, Silvio. É toujour Saint-Gilles ? Ouais, toujour Saint-Gilles, Jean-Claude. Toujour Saint-Gilles, ouais, ouais. Ou sanz pa in landroi ke lé bien, ou san bien. Ouais, ouais. Ou lé né la. É bann mizik koté shant, sé kèl mizik, hein ? Ben, mi shant toujour séga, la, moin mèt plis du love. Du love ? Du love, ouais. Ah, ouais, ouais. Out dernié morso, koman té fé ? Parske talèr, avan lémision komansé, zot té antrinn shanté, hein ? Ah ben. Koman té fé in ti kou an a cappella, se morso ? Fors pa la natir, tout shoz na son tan. Sèrv a rien de kourir, pran le tan, dékouv santiman. Ah, é sa avèk in ti mizik séga dèrièr é tousa. Magnifique. Ah, lé magnifique, Jean-Claude, magnifique, hein. Magnifique. É ou koné le morso osi. Oui, ben, mon kouzin té antrinn ékout amoin. Normal, kan out kouzin i shant, ou koné le morso. Voilà. Dan son loto i tourn. Ouais, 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 ouais. La poin klip ankor, lé pa sorti ankor. Si, néna klip, néna klip osi. Ah oui, Fors pa la natir, Jean-Claude. Ékout, é si nou ékout sa tout de suite alor ? Ah, bien sûr, Jean-Claude. Nou ékout sa in kou, parske, ben oui, akoté moin, ma pankor vi le klip. Ah oui, le klip lé shé nou. Ah, bien sûr, Jean-Claude. É Chloé ki lé a la réji laba la, mi koné pa tro mintnan, moin, pétèt ke le klip, ah, Chloé, le klip lé shé nou. La di lé shé nou. Voilà, super, super, bien sûr. É bon, alé, alon tout de suite, alor, lé bon. Ah oui. Hein ? É Silvio Maï, voilà, é le tit, sé Fors pa la natir. Fors pa la natir. Lé parti, alé. Fors pa la natir, tout shoz na son tan. pa arivé, nout dèstin kroizé. Et on est encore là, on est là, on est là toujours ce soir, ici dans cette émission Clip pou zot avec Louisiane Lancrome. Oui, ici, c'est ça. Louisiane Lancrome. Lancrome ou Langrome ? Langrome. Langrome, hein, Louisiane Langrome, hein, et puis avec Silvio Maï, Maï, voilà. Ici, ki la rejoint anou, là, ici. Alors, Sylviane, toujours chez Télé Kréol ? Toujours à Télé Kréol, voilà. Avec Exo FM. Non, Exo FM, excusez-moi, mon Dieu, mon Dieu, mais kosa sa, la parti fé, voilà. Demoun nou la. Avec Thierry Araye, la radio ? La radio Télé Kréol et Kréol FM. Kréol FM, voilà, voilà, voilà. Kréol FM, bah. Ouais. In ti koukou aux animateurs, ben, ki anim bien, super bien, surtout le dimanche, mi ékout. La semèn osi, hein, kom mi pran mon volan pou lé travay. Ben voilà, in ti koukou à tout le monde. D'accord, alors. In ti koukou à Araye. Voilà, Thierry Araye, hein, ki lé la é ki rogard anou, li, hein. Ah oui, parske li, li rogard Kanal Austral, li, hein. Oui, oui, bien sûr. Voilà, voilà. Kom moin, mi rogard Télé Kréol toultan. Voilà. Voilà, exactement, exactement. Alors, kèl morso la nou sa ékouté la tout de suite la, konmsa la ? Ben, in ti morso de Tessa, son... Tessa, oui, ouais, ouais. Tessa, Tessa ki anim osi shé Télé Kréol. Tessa, oui, Tessa, avèk lémision de Mizik Kréol. Mizik Kréol ? Mizik Kréol. Mizik, alors. Voilà, sa dernièr shanson ke li la lans amoin mèm. Mais t'inquiète pas, hein, Chloé qui est à la régie, hein, là-bas, a déjà calé le truc, le truc, il est parfait. Oui. On y va dans un instant, là. Mais avant, avant, avant. Rien que l'amour. Rien que l'amour. Rien que l'amour de Tessa. Silvio, heureusement, là, hein, Internet i sov, hein. Internet i sov. La technologie, la technologie. Rien que l'amour. D'accord, un petit coucou à Tessa, alors. Un petit coucou à Tessa et ses enfants. D'accord. Bisous. Ok, alors, nou rogard sa tout de suite, après nou revien encore. La, nou lé toujours là, après sur Kanal Austral dans l'émission Clip pou zot. Kan loraz la trap amoin, sé la ke ma la santi mon lam brizé. Ma la pèrd tout mon kroiyans ke moin lavé, é ma la réaliz lamour adé. Mé lo tan té rienk in priyèr pou moin, é otour la arèt bouzé. Dis-moi, Tessa, quand est-ce que tu vas trouver quelqu'un ? Ah non, je suis avec mon enfant, là, je m'occupe d'elle, je suis tranquille. Donn amoin lamour, rienk lamour, sé sak moin la bezoin pou konèt kisa mi lé. Donn amoin lamour, pa rienk in zour, sé sa ke mi atann pou moin gingn kontinié. Donn amoin lamour, rienk lamour, sé sak moin la bezoin pou konèt kisa mi lé. Donn amoin lamour, pa rienk in zour, sé sa ke mi atann pou moin gingn kontinié. Dan loraz, na in landroi sakré, moin la santi mon am anvolé. Mi pans k'ou lé isi kèlkepar, mé nou la pankor kroizé. Dan mon tèt, mi voi out zimaz défilé, é souvan i arèt su in bézé. Sé dan out bra ke mi sera an sékirité, é na pi rien pou arivé. Ében, studio nou lé la mèm, in. Ah, bien sûr, toujours la mèm, Jean-Claude, ah oui. Apré in morso de Tessa, nou pé èt ke la, in. Bien sûr. I di ke de lamour, in. Ouais, mé Tessa, sé in ti pé konm sa, sé du love. Ben, c'est du love, voilà, c'est du love, ouais. C'est du love. Ouais, c'est du love, ouais, ouais, ouais. Ouais. É ou la touzour été love, ou la pa tro été love, ouais. Si, moin, non, Jean-Claude, Jean-Claude, ma di aou in trik, ma rakont in zistoir. Ben, amoin, la, ma touzour avoir in voi love. Toultan, lé jan i di amoin, Silvio, alé, vas-y. Sé sa out stil la, ou. Ouais. Ben, amoin, mi té kroi pa. Ma la tèst amoin é tou, fors par la natir. Mé ma vi tout le moun la di amoin, ouais, la, mi rotrouv aou, Silvio. Ah, ouais, ouais. Sé pou sa, ma la rotrouv aou dan se love, dan se love la, voilà. Dakor, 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 dakor. É sé ou mèm ki ékri tout bann morso, tousa ? Ben, mi ékri, na dé jan osi i ékri pou moin. Ouais, ouais. Na le shantèr Sens Unique. Ouais. É Luciano. Luciano, bien sûr, ke nou koné bien. Fé in ti koukou à Luciano laba, in. In ti koukou à Luciano, voilà. Ouais, ouais, ouais. Ben la, mintnan, la, voilà, Sens Unique. La, mon dernié shanson la, i vien, dernié album, sé moin ki ékri. Dakor. Ouais. É la mizik, zénéralman, sé ki ? Ben, la mizik, sé moin mi roshèrsh, apré, moin na dé mizisien mi mèt dési. Ah, ouais, ouais. La, dayèr, mi travay avèk in ti marmay, i apèl Pierrick Laldy, mi fé in ti koukou. Jean-Claude, li fé tout. Ah, ouais. Ah oui, li fé tout. Hein, hein. Ouais. Ah oui. É donk, dan out album, ou proshin album, ou lalbum ki vien de sortir la, nou nora lokazion pétèt d'antann ali dan tout lé zinstriman apré. Bien sûr, voilà, voilà. La, sé in sèl mizisien ki la fé tout, sé Pierrick. In sèl mizisien, dakor, alor, OK, alor, hein. Ouais. Alor, kèl morso konmsa ou vé fé ékout anou la tout de suit ? Parske talèr nou la ékout son morso, hein. Bien sûr, ouais, ouais. La, i fo nou ékout in ot morso. Bien sûr. Parske nou la di talèr, avan ke lémision i komans, ke i fodré dir anou kosa i ékout pou konèt kisa li lé. Ah, bien sûr. Hein ? I fo konèt ali osi. Hein, i fo nou konèt kisa. Ah, ou koné son kouzin. Bah oui. Hein ? Ah, moin, mi koné pa li tro. É lé jan ki rogard anou, pétèt la anvi konèt osi, bien sûr, la, lé jan la i koné, la, lé jan la konèt, la dékouvèr, ah oui, sé Silvio Maï. Ouais, ouais, ouais. Ben, Jean-Claude koné, La Réunion, na pa mal de bèl fanm ki shant. Ouais. É sé la mi kif, mi ador. Toultan mi di, i fo in zour mi domann aèl fé in duo avèk moin. Médéris. Ah, Médéris. Sé in trè bèl voi. Ah, ouais, trè bèl voi lokal. Ouais, ouais, ouais. Pou moin, fransman, sé la pli bèl voi lokal. Ouais, éfèktivman, éfèktivman. Ou lé pa loin, ou lé pa loin. Parske non sèlman ke Médéris i shant kréol de La Réunion, mé li ariv a shanté du kréol de Maurice, é mèm pétèt du kréol de Rodrigues osi, hein. Bien sûr. Li ariv a pasé, voilà. Mé mi kroi mèm ke li na in ti panshan pou le séga morisien. Bien sûr, bien sûr, pourquoi pas, bien sûr. Parske sé dernié son la été anrozistré osi avèk Olivier Brique, avèk tout ti konotasion morisièn a larièr, hein. Ouais, bien sûr. Voilà, hein. Donk, trè bèl voi, trè bèl voi. Trè bèl fanm osi. Mé toultan mi di, Jean-Claude, sé in shantèz, sé in vré shantèz pou moin, tu vois. Ouais, ouais. Parske kom mi ékout Médéris, fransman, super. Nou ékout sa ? Ouais, nou ékout sa. Hein, le tit, ou koné ? Le tit, mi koné pa, mé néna pa mal de tit ke mi kif. Atann, inkièt pa, Chloé la kal in tit. Chloé va kalé. Mi koné moin le tit ke Chloé i kal, parske sé sa li ékout an bouk toultan. Lé bon ? Voilà, super. OK, alé, lé parti alor. Na déza lontan ke nou té roulé amouré, san zamé ralé oubien pousé. Nou la pran le tan, mi pans ke lèr fine arivé pou konkrétizé tousa lané. Nou la travay dir pou nou fini nout ti boukan. Nou la grinp la pant difikilté. Nou la pran le tan, mi pans ke lèr fine arivé pou konkrétizé tousa lané. In kou lèm, in kou mi fé, fé mon somin, mon la tir dan la vitrine, moin la fashé si in ti zano ke moin la vi. Ansanm, mi san ke moin sra touzour protézé. Pou létèrnité, nou sra ini. San dir aou rien, yèr mon doktèr la di amoin ke na in ti grin la pou pousé. Èk ou mèm, èk ou mi vé, fé mon somin, mon lavenir, mon bann zanfan. Oui, èk ou mèm, mi vé shanté, mi vé dansé, mi vé rèvé ziska la fin. Èk ou mèm, èk ou mi vé, fé mon somin, mon lavenir, mon bann zanfan. Oui, èk ou mèm, mi vé shanté, mi vé dansé, mi vé rèvé ziska la fin. Nou lé ankor la, Lisiane. Toujour, in, nou ariv a la fin de sèt émision, anfin, a la fin, prèsk a la fin de sèt émision, avèk dot morso é dé morso k'ou sa fé ékout anou. Mé avan, in, aou, kosa ou fé dan la vi de tou lé jour, ou ? Alor, dan la vi de tou lé jour, moin, mi travay, in, mi travay la komine de Saint-Paul, la méri, voilà. Donk, ou lé anployé kominal ? Moin lé anployé kominal, moin néna in gran pos de responsabilité. Oui. Ah oui, ben, je suis standard l'accueil, standard environnement. Moi, je gère l'environnement de Saint-Paul. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Mé ou doi resevoir in pakèt d'moun i apèl aou tou lé jour ? Oui, par jour, oui. Konbien, ou fine kont apépré le nonb de pèrsone ki apèl aou tou lé jour ? Sa dépan, dépan dé jour. Défoi, lé jan lé an bone imèr, défoi, lé jan, i koné, si na pa rien pou fé, zot i apèl. Mé si ou lé an movèz imèr, koman ou fé le matin ? Mé toujour an bone imèr. Toujour. Du lundi au vendredi, Louisa, toujour an bone imèr. Ah, ouais, ouais. Ben oui, ben, faut qu'on se mette à la place de l'administré aussi, hein, je le comprends aussi, voilà. Dakor, dakor. Donk, néna dé kou d'gèl, néna dé revandikasion, néna dé shoz ki va pa, néna in poubèl ki trèn a koté son kaz, la pankor ni trapé. Sa pa grav, nou lé la pou rézoud le problèm. Voilà, voilà. Donk, i apèl aou. I apèl amoin, voilà. É la, kan i apèl aou, kan i komans avèk, pétèt pa insilté, mé avèk in voi in pé machin, koman ou fé, ou kalm ali tout de suit ? Mi kalm, moin. Ben oui, ben oui, parske, ben, défoi, néna dé pèrsone, koman dir sa, siséptib. Ouais. Donk, kom moin, mi lé di jan kalm. Donk, sé, in foi, ma kolèg ma di, "Comment tu fais ?" Je dis, ben, moi, je calme la personne. Si, en fin de compte, là, on est en face d'une personne, hein, que ce soit au téléphone ou en face. Si la personne i kri, si toi aussi tu te mets à crier, donc ça va faire des étincelles. Ouais, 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 ouais. Donc, si tu es calme, ben, tu calmes la personne aussi. Ah, d'accord. C'est tout un métier, ça, hein. C'est, voilà. C'est un métier, hein. Et puis, j'aime bien ce que je fais aussi. Et après, là, hein, on n'est pas comme ça, enfin, on devient pas comme ça, on est comme ça, hein. On est comme ça, voilà. Ou lé né kalm, ou koné. Et puis, il faut aimer le monde aussi. Et puis, il faut aimer le monde aussi, voilà. Faut aimer le monde, aimer les gens, hein. Parce que, en fin de compte, dans mon vie là, dans mon vie, ben, tout le temps, moin lé avèk demoun. Ouais. Moin lé avèk, au téléphone la semaine, le week-end, moin lé en face les gens. Ouais. Voilà, fait que mi fé toujour dé bèl rankont. Ouais, ouais, effectivement. Et puis, moin néna in pasion le week-end. Mon pasion le week-end, c'est quoi ? C'est faire les photos. Une photo, ma toujour di, hein, photo i rann les gens heureux, hein, quand même, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah oui. Depuis combien de temps ou lé dan la photographie ? Ben, 5 ans. 5 ans déjà dans la photographie. 5 ans sans interruption. Et là, nou la vi talèr, hein, la, ou na in caméra. Oui. Nou pé pa dir la mark a la télé, mé mi dir ke sé toujour sèt mèm mark-la ke ou itiliz. Toujour, mi itiliz toujour mon mèm laparèy foto. In Canon, hein. Voilà. Ah, moin, mi di pa le non, ali, li di le non, li. Pa grav. Voilà, ben, sa sé ma pasion du week-end. Ouais. É mi sa partou fé foto. Défoi, lé jan i apèl amoin, ke soi dan lé O, ke soi Saint-Paul ou ayèr. Ouais. Ben, mi èm bien sak mi fé parske sé lé vré, kom mi di avèk lézot moun osi, hein, shèrsh azot, rès pa shé zot tousèl, shèrsh in aktivité. Les personnes âgées, tout ça, rentrer dans des associations. Sa sé in bone shoz. Rès pa tousèl zot kaz, sortir. Dakor, alor. Kom moin, mi kèlkin, mi viv tousèl, sa fé dé zané mi lé sélibatèr. Mi viv tout sèl. Erèzman, moin néna sèt pasion. Sé pa in ti machin ou antrinn fé la, non, ou antrinn zèt in boutèy a la mèr, an dizan, je suis célibataire. Le tan pou moin, le tan pou moin, moin la poin. Donk, mi pé avoir le tan pou moin. Ah, dakor, sé sak ou di, sé sak ou di. É donk, mesdames et messieurs, donk, Louisiane Lancrop est célibataire. Non, moin, mi di, sa sé di. Non, mé voulé dir ke la semèn, mi travay, mé kan le week-end, voilà, sé ma pasion, fé lé foto, rann lé jan éré. Ouais, ouais. Alors, faut dire aussi que les photos que tu fais, c'est sur un site. Voilà, les photos, ouais. Alors, c'est quoi ce site-là ? Alors, les photos ke mi fé, sa va sur le site de Fier d'être Saint-Paulois. Ouais. Après, il y a sur le site de Kréol FM officiel. Ouais. Et puis, il y a un troisième site, c'est mon site personnel. C'est Amis qui aiment les photos de Kréol FM officiel. D'accord. Lé bon, alors maintenant, on sait où aller chercher les photos. Voilà. Voilà, voilà. Et la chanson que tu veux nous faire écouter, alors, c'est quoi ? Alors, la chanson mi sa fé ékout azot, sé in shanson ke ziska zordi mi kif. Sé le group Lumière, Amour Fidélité, Angélique, avec son tonton. Ah, c'est une belle chanson, hein. C'est une très belle chanson. C'est une belle chanson, hein, ouais, ouais. Eh oui, de très belles voix aussi. Qui a bien fonctionné, cette chanson-là, hein. Ah oui, mais jusqu'à maintenant, hein. Qui la pa dans la-dsi ? Ah, tout le monde. Ah, tout le monde, hein, tout le monde, hein. Nou la fé dé rankont la-dsi. Ouais, ouais. Kisa i koné bientôt nora zanfan, lé... Amour Fidélité. Amour Fidélité. Oui. On écoute ça ? Ok. Allez, c'est parti alors. O débi de nout lamour gaté, moin la promi aou lamour é fidélité. Ou voi ozordi rien la shanzé. Lamour mi rosan pou ou, li lé pa konpliké, mon bébé. Dopi ladolésans, ou mèm moin la tonm amouré. Oui, lamour la moin la kashé. Zour an zour le tan la pasé. Viv aou out koté, ou koné ma touzour révé. Dopi ladolésans, ou mèm moin la tonm amouré. Oui, lamour la moin la kashé. Mé ou voi ozordi, lèr la arivé. Dovan Bondié, moin la di aou oui pou la vi, mon bébé. Si ou mèm mon lamour, mi pans aou tou lé zour. Oui, dan mon pansé, tou lé dé, nou lé amouré. Nou lé amouré tou lé dé. Oui, aou mèm mon bébé. Mi va èm aou pli for, é sa ziska la mor. Ouais. Si ou mèm mon lamour, mi pans aou tou lé zour. Oui, dan mon pansé, tou lé dé, nou lé amouré. Nou lé amouré tou lé dé. Oui, aou mèm mon bébé. Mi va èm aou pli for, é sa ziska la mor. Ma touzour révé èt a koté d'ou, dan le bon, le mové, pou partaz out vi doudou. Mi va èm aou pli for, de zour an zour. Nout shomin la kroizé, sété nout destiné. Ma touzour révé èt a koté d'ou. Oui, dan le bon, le mové, pou partaz out vi doudou. Mi va èm aou pli for, de zour an zour. Nout shomin la kroizé, sété nout destiné, mon bébé. Si ou mèm mon lamour, mi pans aou tou lé zour. Oui, dan mon pansé, tou lé dé, nou lé amouré. Nou lé amouré tou lé dé. Oui, aou mèm mon bébé. Mi va èm aou pli for, é sa ziska la mor. Ouais. Si ou mèm mon lamour, mi pans aou tou lé zour. Oui, dan mon pansé, tou lé dé, nou lé amouré. Nou lé amouré tou lé dé. Oui, aou mèm mon bébé. Mi va èm on est encore là, on est toujours là dans cette émission, dernière partie avec Silvio, ici, Silvio Maï, hein, Silvio Maï, ouais. Ou kouzin. Sa mon kouzin. Ou la kash anou ke sété out kouzin, hein ? Hein ? Ouais, ouais, ouais. An fin de kont, la koné koman li lé mon kouzin. Hein ? Défin sa momon, sé in Angrom. Ah, voilà. D'accord, d'accord. Mé la marié avèk in Mali. Pourquoi li la u la fibre de chanteur é ou pa ? Non, bin, ou koné, la kaz, moin néna in ta shanson lé ékri é konpozé par moin mèm, avèk mon inspirasion. Bin, shak foi, mi di, bon, mi sa mèt an Parske talèr la, kan Silvio lété antrin shanté, la, ma ékout aou la. Bin, ou néna in voi, ou ? Oui, bin, tout le moun i di moin néna in voi. Amoin la poin, mé ou néna. Hein ? Alors, donc, peut-être que la prochaine fois, nous aurons l'occasion d'entendre Louisiane chanter, hein, aussi, hein. Nou néna in fami ke mizisien. Ouais. Ah oui, chanteur, il y en a beaucoup, Jean-Claude. Ouais, ouais, voilà. Ah, il y en a beaucoup, la musique, hein. Alors, nous arrivons à la fin de cette émission-là. En tout cas, merci beaucoup, hein, tous les deux d'être venus avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, avec des gens là, avec François qui est derrière la caméra, avec Chloé qui est à la régie en bas. On a aussi monsieur et madame Barak qui est avec nous au fond. Regarde là-bas, là, hein. Salut, ouais, salut, ouais. Ils sont à La Réunion depuis 2 mois et ils aiment La Réunion, hein. Ah, super. C'est bien. Ouais, ouais, ouais. C'est bien ça, des gens qui arrivent et qui s'intègrent tout de suite avec nous comme ça. Félicitations. Ok, on écoute ta chanson ? Ben ouais, Jean-Claude, voilà, néna in ot fanm, mi aprési. Ouais. La travay avèk moin si mon album, li fé bonpé koris, mi koné ali, ouais, sé Daisy Mohamed. Ah, bien sûr. Et Daisy est un petit peu timide, mais quand elle chante, elle n'est pas timide du tout. Ouais, sé ot shoz, sé ot shoz, ouais, sé vré. Daisy a une voix qui fait frémir. Mais moi, j'aime bien la coiffure de Daisy. Ah oui. Elle a une coiffure, Daisy, là, oh. Ou koné, Jean-Claude, ou koné, sé konm in kaméléon, li shanj touzour. Li shanj touzour. Ah, li shanj souvan. Souvan, shak foi mi voi Daisy, néna in nouvo koif. Ouais, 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 ouais. Voilà. Mi ador sèt fanm-la, in super voi. Sé pou sa mi ador travay avèk èl. La, fransman, mi shoizi son clip. La voi lé tro zoli. Ouais, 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 ouais. Et Daisy a toujours été choriste avec beaucoup d'artistes et très peu devant. Devant, ouais. Et là, on a l'occasion de l'entendre là, devant, hein, avec cette chanson, il appelle comment ? Ben, le tit, mi koné pa, mi voi touzour o clip, sé tèlman zoli. Ah, ben, inkièt pa, Chloé, Chloé va trouvé, Chloé va trouvé. Lé bon, lé bon, lé bon, d'accord. Merci bien. Ben, de rien, de rien. Merci bien, Louisiane, merci beaucoup. Merci, merci. On était dans une émission qui s'appelle Clip pou zot, sur Kanal Austral, bien entendu, en collaboration avec Télé Kréol, puisqu'on a la concurrence à côté. Ah ben oui, hein, ben c'est ça la vie, hein. Voilà, voilà, voilà. On se retrouve une prochaine fois. Ok, pas de souci. Bon, alors, ok, à la prochaine. Allez. Merci beaucoup. Nous aussi, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Clip pou zot, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Ayo gaté, arèt ékout la di la fé. Movèz imèr lé la pou li propaz rimèr. Alon montré ke nout lamour pa éfémèr. Atoué mèm ki fé amoin viv mon bonèr. Ayo gaté, arèt ékout la di la fé. Movèz imèr lé la pou li propaz rimèr. Alon montré ke nout lamour pa éfémèr. Atoué mèm ki fé amoin viv mon bonèr. Non, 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 pa lès nou tonbé. Nout shemin nou la trasé tou lé dé. Bès